Amen. Amen. Hallelujah. At kung namutas pagdaig, tumingal yung sikson. Bisaya na pagdaig. Amen. Hallelujah. Pagsasipan, tapos pagpaubos sa matagusan na ito ang kasing-kasing. So, yes, Lord, amo kang gi-welcome yung taknas kabuntagon karon, Father God. Among gi-welcome imong balang Espiritu Santo, Lord God, na magatagbaw sa matagusan ka na mo karon. Walay lain o Diyos na makahatag o kakagbawan ka na mo, Father God,